Kardom, Nidimen Mindar Sontera, ini ladak arangki amentung, pacumak pacukanang koki, lakuelo, nilitum ke damtang, tarigin koronar ke, hamren confidence long, bolonga piasa long nilitum marjoning kibi, lagi nilitum apan ladak PSLC atum, alang litum nang jumumo nang karbok, lagi nilitum apan PSLC atum kali kusinil tum hanang kipu stame nilitum bangke ahok pet ke nilitum PSLC binong atum si nilitum pada kacepa ok lo laki alang litum ta lapu phangong thora sor ku alang litum ta nitum PSC wer lo lapen alang litum hoi pen stame alang litum hantamu nang pachithan na lapen nilitum aphan nang ki putu ke afida bangke voter aji awe tum hansi ponariatu kita laki hokpet kali nilitum campaign ke jon tang atum phan si ponariatu kita lata hokpet kali nilitum ke ladak ke damtang MP lapen MSC along kacira pacitu dun atum lo PSLC along lapen MSC MP ta nilitum ka pahai dun tang atum lo lasi nilitum bang hokkep ra ke thom ara atum Sing Raisi itum da kabegor tang arong ke jakong ke dolong yong si dode lapen jakong ke dolong si cirap dunde ulute nilitum arong begorong ong pupusi nilitum bang hokebra narkep o bang hokebra ke thom armung nilitum da Sing Raisi BJP long cipohok dulu bon stame ke dolang hala kiklem kacikrong tum bang ke nilitum phan achili aso no hala tum bang nilitung aphan akuna apoy putu lake presiden secretary alangli CM along EM along kacikrong dampen PSLC amen pen alang litum EM atum along pen CM atum along pen tangka ke wan pusi nilitung aphan apoy nang pi sita nilitung ga lake don atum lapen adak media korti tum phanstame alang litum handa lasi pini nilitum labangso parangke amaya long lapen parangke mentung kacupa long si nilitum karbiang long ara dapan nilitum than pacini dak pusi bilam theti pilo lapen nona bangke nilitum ke nilitum lem rapet dam rapet nilitum ning si wepen laso pia salong pen kape hai dunji abang ku phang thor pana chiklong na chitong dundu alang di penle papathan pon su igna Kadam milimen harmon bi hang hong thor pen na tu media hoi abi tu phana chu pha pen nai tu na tong the ka pot suri kadam na pa jela kadam nili hin pen ki pudam ji alama bangke ning du kalam tela phelo aprang CM program hu ladak tur LP school pooling along my part upon CM joining program along itum PSRC abmulu gatum bank pocket raket hom ke plus dun dolo laso plus dun pen nitum ninga jelo ala itum receive lo la pen ke aku api PSRC atum bank hom pi atum dala amahala tum secretary president abang kanan dun dala sitame hala thang khegun de amunit alinga phuchi ni amunit bangsi nitum bank pocket raket hom phanangkar bok thu halake PSLC ta pulong le BJP ta pulong le Congress ta pulong le thang ta pulong le amunit Agustin tokbi amen tani tumarong amunit arong prek amunit kali alangsi kachepet hek dhemali kali nituma phansi nangkar bok thula tumke PSLC pe latung kache pok of dam ke latumke voter ID ta awe pusinange pu koson si intala aprang ke tamta hu MP election MEC election hu jong sini tumse ka pahaya tumba phansi voter ID awelam phukani ji amha amidu mala somni koson sila kan ye thegala salam pot ning du kalam lake la sini tum ning du kalam sipek lam angra phelo la sialang tung achu kidam tang hut prangkia phanga pachi net abang kila salam ke ahogalam kali lake nili tumai hin masi pulo la sinoni tum ta pini hang nang ko lo sikla dak la sa olam kapachini ya phansi la si ni tum ke bang phokya braket thom chot kali du thula bang ko thong kep du thula tum non bang thola kali pote hala tum phanang kar bogamni animat padoko nangla kilomat pasumni
laki ni tum ke laki la soalam make laki rada tum la news fast ke la ngatum punon card news ke la ngatum punon la soalam ke theklong ana tum ke lagi bisari dada ke voter ID avi tum si BJP long ke plazon pala make liye dada ke bisar si la pen alam ta ahok kali la si udam nang kolote alang li tum IPSRC ke claim abang pu a secretary a president a secretary bangke tum yo amen ha bahasa Ingles ahok alang li bang mate voter ID do a president amen pumyo ha mongor be alang ke kajelonga besi bang dak pisu ponor so elo dak doko voter ID ke doga phialam lo hala ke non ke do thwa bithung ho ha riap si do alang tum si ni tum phana kar bok dun dak phang phora puling da ko kolonga a puling lo ko so sining do ke dat po ko so sining kan ke dat po la pela ko isi puthla alang li rong me thang a pu vek si kambora sita ni tumarong ke BJP ke bangat thomvet tu kan ya am hang ami do apawa da ke thikuna ja ko pala kan ilong pa salam me ami thang a pu vek ta joisi rong hang halo gambora lo la ke BJP vek gambora ko te mogro ha president non BJP lo dai tum claim for president lo local committee ha secretary lo pa ana lam ta ni jit pa ana ta pa chu bai theklang la pen ar bok theklang au pu ka chikrong po phanta la pe tum bang phoke ba ke thomata pana kar bok ja kong delang la sila so bang ke ning duk lo la si ni le the lam the bang ke pan piding we lo la si no ne prang bang ke politis ke do ke kuna si rat ja kong ke thema kuna si position ke do ke ong pen ituma phana ke rat thega muni pasi lang pa me pen si du nang ji la pen son ka chi putap ka chi puru ke boy korta la son ka char bok ta bang ke ning dok de la pen batiu bang futum tame tum plaza lo itum ha ani nang ke sudun nang dudun ri la pen phana kar bok ta panar bok ri la pen itum ke plaza ke la tum ke da ke CM ni tum phana ha ta gali dak local committee a president secretary tum phana ke bai plan tum tangka ko ha pen tum ku tum ta gali muthe tum ni hang me thang che lang det pen si la dak plaza pen tum mui phi mui prang na ha chulo plote itum facility ko dok ka wian kon ka chu hang tum itum tau mane han ti du nei ya kong du nei pa phan si tum bang phok ke ra ke thom clear leng che lang pet pen ching vai si itum ke plaza amuka tok bia sang ho amuka leng sang ho amuka tum la son la ke kali la ke botara dia ve la son la ve punan ke pudan ke la ke la me joy la ke asi nang li tum la rat kar biang long ka chini la so news long ke lang atum hala prang kan je la gostin tok bi kan ya lam ke lam kali la ke la sini pi ma ko pin ya ko lam kla la chi pi thulo da si do la ni tum ma chi tum su la ko lang ni ki sang ho ka itum krem bang phulo te na pe ri pe sa si ra pe tum na pe ku ki sang ho gambra ta do la si lang ni tum pe la ko arji pon thu do na lo ka do tum ni lam ta hong lo ke dam tang MDC la pen MP ta ni tum da puling me pahai dun lo sita me pahai dun det pen bisa me thang a facility development ta thang ke long le de ne pen si ni tum thang ta ni tum ro chin thul a side ba be da lo la super pen si ni tum bang phoker ga thom APLC chu gi dam tang pahai dun tum an ni tum ching bai si hemso kunot urono to pil the ke long ni phat tu ma thasi ni litum bang phoker ga thom ni tum dak CM phan chu pha em phan chu phan pen si dak puling lo program bi lo apen so ki bi hu da bang ke alang tu APLC tum inu bahai ni achili tu mak sini tum halang al bok lo la tum ke aprang mata BJP da kali APLC da kali hang da kali la tum ke kiklem ta tum ke ok lang so lem no so si kitet ta tum sinang pu ni tu bang phoker ga thom tu pha pulute alang ni tu bang thom bang pho tum lo ke ong ni tu bang phoker ga thom lo ke ong la sini li tum ba la bang nin duk lo la so ko ba sini li lam the ba pading elo non ke bang ji MLA election ke ni tum la da ko lo wa puling pe ke BJP han si pa ha vek ko ninga klong ma si ni tum ke dok vek ko la bang ke kal da kalam lo la pe ke ni li ki puchi bang ke MLA non bang tu APLC lo pe MLA ki thu dun ji a candidate pu ta me la da ko lo wa puling lo bang ke da ke so ko lo na puling lo bang ke mit mai meeting bang ke nam bi da che ke mi athima ni tum bang ko kare thom pa la pa mang hudi ni tum ke ka ve son do wa ko mane ke hemso gelong le ko mane ke rono ko long le ko mane ke to wa ka ve ko mane phunan ne tam ta ve ni tum ro la so ko sini tum la ha ke long ni ya phan sini tum BJP lo wa chu pa ok dun lo la so pot pe la so ni tum ni si ki do lo si ko mane pe si tum la pin khat bang ko bang ni tum khoi de the la si non ke bang je bang ke la si jo ba candidate le APLC pen dat thu pen dat bang ko si ta me mai meeting bang na bi da se ke mi la si ni li ke tu li la ne lo ni li lam chen ton ko lo